Шумбра ульть, эрзянь ломань! А содан ушодовсь, эзь ушодово. Шумбра ульть, эрзянь ломань! Мон Боляень Сыресь. Кортатано течи рузонь раськеденть. Косто саевсь рузонь раськесь? Мезе те истямось? Мейсь минек эрзятненень эряви кортамс теде, эряви чарькодемс? Мезе карми седе тов, те нама ансяк арсемат, ансяк аволь прогнозкак, а истяк, ансяк арсемат. Сайсынек эрзянь раськенть. Эрзя раськеденть улить та-кодат ледстямот. Тосо Инязор Пургаз, Арису, эрьва кодат ледстнемат. Арабонь документтнэсэ та-кодат историянь, эрямопингень, Европань документтнэсэ. Косо вастневить, ледстневить рузонь раськеденть ледстямотне. Содамга, тень эряви содамс, рузонь историясонть арась вейкеяк оригинал, сёрмадовксонь, та-кодамо документэнь, арась вейкеяк оригинал, кона кемготово пингеденть седе сыре. Рузокс меремс, старше шестнадцатого столетия нет ни одного оригинала документа. Вана неть документтнэ ульнесть сёрмадозь кемготово те пингестэнть. Кортасть неть документтнэсэ тевтнеде, конатнень эйстэ ютасть колмо сядо иеть. Кода арсят, ялгай? Мезе тосо сёрмадсть? Колмо сядо иеть ютасть. Те теке вана сайсынек течи минь ушодтано сёрмадомо седе мезе ульнесь сядо ютазь ютань пингенть икеле, кавто-колмо пингень ютазь. Ну, течи улить та-кодат документт, сестэ арасельть. Мейсь мон арсян, арасельть рузтнэ. Вот ордань самсто рузтнэ арасельть. Те ансяк ёвтнемат, косто сынь саевсть, минь седе тов кортатано теде. Рузтнэ ульнесть се шкатнестэ, Русь те ульнесь тесэ Галич, Киев, тесэ кадовсь раське, русинт, тосо Карпаты пандотнесэ кадовсть русинт. Минек ёно тосо мезеяк арасель рузонь. Кода ульнесь алкукс, мезе тосо ульнесь алкукс? Теде кортатано. Ну, алкукс те нама истямо претензия видечинть лангс, ансяк те а истя. Те ансяк чарькодема, кода тосо ульнесь, юровтозь ансяк сень лангс, мезе минь течи содатано. Минь течи ламо мезе а содатано, течи арась кодамояк эрзянь история, тосо татаронь история, эрямопинге. Минек сёрмадызь рузонь, минь сестэ седе тов ёвтатано, косто те саевсь. Зярдо сась ордась минек таркатнес, тосо кодаткак рузт арасельть, тосо ульнесть булгартнэ, течи мерить Волжская Булгария, тосо ульнесть ветькетне, тосо ульнесть эрзятне, ульнесть мокшотне, ульнесть мерятне, теде кортыть археологтне, аволь ансяк рузонь. Мейле вана неть таркатнень саемадонть мейле ордась кармась, кода меремс, улеме азорокс неть таркатнесэ. Косто саевсть неть вана рузонь валтнэ песэнзэ государь сея Руси седе тов, архиепископ сея Руси тосо, митрополит, мезть. Мон ёвтнеса. Мейсь мон арсян арась сюлмавксось Киевень Московонть марто. Сайсынек Киев, Киевсэ кодат лемтне ульнесть? Игорь, Всеволод, Ярослав, Владимир. Зярдо Московось ну, туевель Киевстэ, тосо истят лемть улевельть, сынь тосо арасть: Петр, Василий, Иван. Теке. Вана зярдо сась ордась, сон минек таркатнесэ эзь лотка. Сон мольсь седе тов, пачкодсь Европа видьс. Тёжа кавтосядт кемнилееньгеменце иестэнть ульнесь саезь Киевесь, сон ульнесь пултазь, ломантне ульнесть чавнозь. 1240-ой рузокс. Тёжа тёжа кавтосядт ниленьгеменце ие эрзякс карми. Се шкатнестэ тосо ульнесть христиант, тосо ульнесть церькуват, мезть, тосо ульнесь эсест митрополит, архиепископт, эрьва кодат. И вана се шкатнестэ, зярдо Бату-хан велявтсь Европасто, сон Европа, Европась сонензэ эзь саеве. Европась эзь саеве, ансяк неть мастортнэ, конат тосо эрясть, сынь, меремс истя, сынь ловизь эсь пряст вассалокс орданть. А вана ульнесть таркат, конат ульнесть саезь орданть алов. Те минек таркась, эрзятнень, тосо лиятненьгак. И вана сестэ Бату-хан тердинзе эстензэ неть князтнень, конат таголь ульнесть Киевень прявтокс. Те ульнесь Черниговонь князесь, те ульнесь Данила королесь, мейле королекс сон велявтсь, те ульнесь Владимир, истямо ош ульнесь, Володимир на Клязьме, тосо ульнесь князь, сонгак таголь ульнесь Киевсэ князекс. Ну, то, то, то ёндо мольсь, меремс истя, ундоксонзо тосто. Вана сестэ Бату-хан тердинзе Черниговсто Данила эзь, эзть моле Бату-ханонтень. Сон аравтызе те вана Ярославонть, аравтызе, ну, прявтокс, кармавтсь сонензэ пурнамо каявкст. Кармась кармавтсь пурнамо каявкст весе модамастортнэде. Бату-хан, кода весе лият се шкань корольтне, хантнэ, пек вечксь таго мезе путомс. Седе тов ваннодо тосо царь Белой России, малые, и серые, и синие, тосо эрьва мезть сёрмады. Истя сестэяк сёрмадсь князь всея Руси. Теде мейле омбоце тев ульнесь, кона сюлмизе те вана всея Руси Московонтень. Киевсэ ульнесь кочказь орданть, аламодо ордадонть икеле ульнесь кочказь истямо сон сестэ патриарх лемезэ ульнесь, архиепископ Кирилло омбоце сонзэ ульнесь лемезэ, Кирилло второй. Сонзэ Киевсэ а мезть ульнесь теемс, весе ульнесь пултазь. Сон мольсь те Владимирэнтень, Клязьма леентень. Тоско кадовсь, сон ульнесь всея Руси. А мейле тёжа кавтосядт кодгеменце иетнестэ сон тосо стявтсь васенце церькова, православной рузонь церькова. Рузонь, сон Киевстэ сась, рузонь церькова. Сонгак ульнесь сестэ истямо всея Руси. Мезе седе тов? Седе тов ордась явинзе неть таркатне, тейсь сырнень орда. Те сырнень ордась ульнесь кавтошка сядот иеть. Мейле те сырнень ордась каявсь. Арсян ули кевкстема, мезе эрзятнень се шкатнестэ ульнесь. Минь а содатано, кода эрясть эрзятне се шкатнестэ. Ну, а содатано, мезеяк эзь кадово. Вана те вана орда, ордас, орда, ордань самодонть, Казанень саемадонть видьс минь мезеяк а содатанок. Мезе минь содатанок? Ютавтокшность озкст, раськень озкст ютавтокшность. Ульнесь те сюлмавксось, чалга, кода меремс, аволь чаво таркасо ульнесь раськень озксось, конанть пансизь тёжа котосядт комсь вейксэ иестэнть, в 1629 году. Мейле сырнень ордась каладсь, покш орда ульнесь, сонгак каладсь. А вана зярдо Казанень саизь, Казанень саизь, кармасть кадовомо документ Московсояк, та-кодат сёрмадовкст. Ансяк сынь нама кекшсть, кодат эряви мезе эряви кекшсть, мезе, мезе сынест эрявсь, сынь невтсть. Васенце сестэяк рузтнэде мезеяк эзть корта. Ансяк те вана царесь, Иван Грозный, сонзэ ульнесь тосо песэнзэ всея Руси. Ну, Московонь князь, мейле Московонь царь, а песэнзэ князь всея Руси. Вана. А вана документнэсэ таго мезе кадовсь эрзятнеде, улить ледстямот. Зярдо Казанесь ульнесь саезь, ульнесь покш раськень кепсетема. Эрьва кодамо раськень. Татартнэнь, Казанень азортнэнь, ветькитнень, маритнень, эрзятнень. Ульнесь покш кепсетема, сон мольсь аламодо а кото иеть. Теде а пек вечкить ледстнеме московонсетне. Вана сестэ ледстить эрзятнедеяк, келя, эрзятне неть кепсетематнесэ стякшность Московонть каршо. Ну, Московось ёвтни тесэ эрзятне ки невтсть Казанев, тосо ки суды мезе. Иван Грозный Кеменьшка иеть тов якась и а содыль косо кись тосо или мезе тосо. Вана, те васенце ульнесь ледстнема эрзятнеде, рузтнэде мезеяк тосо апак ёвта. Оригиналтнэсэ рузтнэде мезеяк апак ёвта. Московонсетнеде ёвтазь, рузтнэде мезеяк арась. Мейле косо эрзятнеде ледстневи, зярдо Иван Грозный кулось, тосо ульнесь истямо смута, шказо лемезэ, цартне полавтовсть, Годунов, цёразо Годуновонь, тосо цёракась Годуновонь пек превей ульнесь. Вана. Сестэ, зярдо кемсисемце пингесь ушодовсь, 17 век, те тёжа котосядо иетне, 1600-е годы. Сестэ Московонь азортнэ истя вадрясто тосо ветясть тевть, кавто колмо иеть ульнесть вачо иеть, ломантне кулость вачодо, кулсесть вачодо, минек таркатневаяк. Ну, васенцеде кияк те экономикасонть эзь чарькоде меремс истя, неть территориятне ульнесть саезь, ламо торг ульнесть, ламо пултазь ульнесть таркатне, ульнесть вачочить. И тёжа котосядт кото иестэнть, 1606 год, ульнесь кепсетема, конатасонть эрзятне ульнесть ветицякс. Ванынк тосто. Эрзянь Москов Малков, истямо ульнесь ялганзо марто, сынст ульнесь пек ламо виест, кавто иеть те кепсетемась мольсь, Воркадин ялгазо, сынь кардызь Нижной ошонтькак, Нижной ошонтькак эзизь сае. Ансяк мезе, кода меремс, каявсь сельмезэнь, тосо улить документ Московонь, сынь ёвтнесть, зярдо те кепсетемась ульнесь кардозь, Воркадин Чинков, истукте, Воркадин Чинков, Москов Малков, те ульнесь эрзят, эрзянь, эрзянь велестэ сынь ульнесть, Нижноень буйстэнть. Эрзянь таркатне. Ивана сестэ сёрмадозь келя неть ушмантнэнь пельде, эрзянь ушмантнэнь пельде ульнесь саезь коцт, знамёна, ульнесь саезь ушман оркестр, военный оркестр. Вана арсезеведе, сеть шкатнестэ мон Московонсетненьгак оркестрат арасельть, а минек ульнесь. Истямо раськесь. Теке Московсонть мезеяк киньгак рузокс теке эзть лемдя. Ну, а мейле вана, зярдо кие кармась чарькодеме раськень теемадонть, ну, васенцеде келень теемадонть Ивантнэ тосо, а вана Петра Первой сон чарькодсь. Сонзэ ульнесь мелезэ стявтомс покш мастор, империя. Тень пингстэ сон содась, стявтомга истямо раське эряви мастор, эряви раське. Раськезэ сонзэ арасель кодамояк. Се шкатнестэ арасель истямо вал нация. Нацияк сестэ лемдясть ансяк прявтнэнь тосо, куронь, прявт куронь нация тосо. Поляконь нация, тосо киньгак лиянь нациянь. Ансяк кортасть кода? Сеть шкатнестэ кортасть регуляронь раське, регулярный народ. Вана истямо народокс те Петрась ловсь шведэнь раськенть. Секс Петра Первой кармась арсеме вейке раськеде, кода сон меркшнесь, из варваров надо сделать народ. Вана сестэ те ушодовсь. Ней мезе эряви теемга раське? Ну, зярдо сон арась. Вана эрзятнеде минек ульнесь келемек, минек ульнесь, асняк ёвтан, мезе истямо, мезе эряви раськень теемга. Раськесь те ломань куро, конань ули эрямопингезэ, историязо, конань ули эсензэ келезэ, конань ули эсензэ территориязо. Орданть самодонть икеле минек те весе ульнесь эрзятнень. Минь ульнинек раськекс, минек ульнесь Пургаз инязорось. Рузтнэнь, московонсетнень, нолдык чумом, московонсетнень те арасель. Ульнесь пек ламо эрьва кодат раськеть, пек ламо эрьва кодат кельть, весе човорязь. Так, так кода прявтнэ эсь юткова кортасть вана те вана церькувань кельсэнть. Мезе Петрань ульнесь? Территориязо ульнесь. Ульнесть ламо раськеть, раське арась, кель, видестэ меремс, арась, эзь корта те кельсэнть. Ансяк мейсэ, кода сон ушодызе, сон кармась тееме легенда, тосо салась летописть Европасто, тосто вансь, кода тосо историктне тевть ветить. Но теке сонзэ мезеяк эзь лисе, сестэ сон арсесь вана мезе теемс, саламс эрямопингенть. Сон арсесь, вана минек тесэ Мезе ледстямс? Орда сась, Бату хан, Сартак хан, Джучи хан. Мезе ледстямс? А вана ули маласо тосо мастор, косо эрямо пингезэ истямо содавикс меремс истя, умонь эрямо пингезэ. Ансяк те ульнесь Русь. Русь, косто сась митрополитэсь, косто сась васенце те князесь, князесь Ярославось, ну, тосто чачсь сон. А, бодязо тосо чачсь. Сестэ сон васенцеде арсезевсь, зярдо монь ули истямо песэнь император, царь московский и всея Руси, тейса, кадык Киевськак минек карми, се Русесь. Секс сон сась мелезэ полавтомс лемезэ Московонь царствань. И тейсть вана 20 пингень пингеде мейле, 20-летняя война, истямо ульнесь Северная война, лиякс меремс, зярдо шведтнэ ульнесть изнязь, сон полавтызе лементь Московское царство кармась Всероссийская империя, Российская империя, а царесь кармась Всероссийский император. Теевсь таго мезе эрямо пингень лангс молить, а вана те Киевстэ келя мольтяно. Седе тов те тевентень кильдевсь, кильдевсь Екатерина омбоце, вторая. Екатерина те ульнесь генералонь тейтерь, сон пек вадрясто чарькодсь масторонь теема тевтнесэ, сон превей авась ульнесь. Сонзэ ульнесь мелезэ ваномс, кодамо историясь Московонь, мезеяк эзь муе. Сестэ сон тёжа 783 иестэнть, нилеце иестэнть, сон тейсь, не, колмоце иестэнть, сон тейсь истямо комиссия по написанию записок по древней истории, преимущественно России. Те комиссиясь теизе Россиянь историянть. Сон тозонь тейсь, вот ули территория, ней ули эрямо пинге вейсэнь, тейсь эрямо пинге вейсэнь. История государства российского. Седе тов сёрмадызе Карамзин, ансяк юрось ульнесь, юродозь, она те комиссиясонть. Мезе келенть марто? Келесь, конась ульнесь вот Пушкинэнь видс, стака ульнесь кортамс, ловнынк, саинк, ловнынк валморотне Жуковскоень, тосо Тредьяковскойть, мезть тосо, сынь Барковт, сынст ловномскак стака, аволь тосо кирдемс прясо. Пушкинэнь шкатнестэ полавтовсь келеськак. Полавтовсь келесь, сон кармась шожда. Пушкин ламо мезе тосо полавтсь, мазый валморос, а ломантнень те вечкевсь, кармасть кортамо, кармасть сёрмадомо. Теке, ванодо, зярдо, вант, чумом, кортан мартот, зярдо каладсь, каладсь Россиянь империясь, сеть шкатнестэ рузт арасельть. Арасель истямо нация, арасель валсюлмавкс национальность русский. Вейке ловома ульнесь, мон, мон а содан видестэ, а видестэ ледстяви, те 1889 иестэ ульнесь перепись истямо. Тосо арасельть рузт, тосо ульнесть великорузт, ульнесть малорузт, ульнесть белорузт, теде башка ульнесть ламо лият кельть, а рузт арасельть. Ленингак ловсесь прянзо аволь рузокс, сон сёрмадсь мон великорос. Васенцеде, васенцеде руз валось, русский валось вастневи Сталинэнь пингстэ. Сталинэнь пингстэ, зярдо ютавтозель те вана ловомась переписесь, зярдо тейсь паспорт, конасонть ульнесь сёрмадозь, сёрмадозь русский. Ну ней вана улить рузтнэ, меремс истя. Вансынек, мезе сынст ули течи. Мейс минек эряви чарькодемс, мейсэ те раськенть смустезэ, косто сон саевсь истямо. Сынст ве ёндо ули территорияст. Сынст ули келест рузтнэнь. Сынст ули эрямопингест. Сон манчезь, сон пек манчезь, теке ули эрямопингест. Ве ёндо меремс, ну, вадря, кадык улить, ну, ловить эсь пряст рузокс, кадык улить рузокс, кинень кодамо тесэ зыянось. А зыянось ули. Косо, кода меремс, ильведевксэсь, кажось, зыянось? Вана территориясонть. Ванодо, течи улить ли раськеть ламо? Улить. Бурят, улить эрзят, кевксак татаронть, косо тонть масторот? Сон ёвтасы, вот Татарстан, тосо аламошка Башкортостансо, максызь Башкортостаннэнь коммунистнэнь. Косо бурятонть эрямозо, ёжоэлезэ, родиназо? Сон ёвты, вот тесэ Бурятия, тесэ вот монь лелян сазорон, тесэ Монголия, тесэ... Сон ёвтасазо. Косо эли эрзясь, сонгак ёвты. Монь эрзя эрямо таркам, эрзя мастором тесэ вот Мордовиянь тесэ территориясонть, Нижноень, тосо Пензань аламошке, Ульяновск буень территориясонть. Эрзясь а карми ёвтамо, монь территориям Туласо, или монь территориям косояк тосо Воронежсэ. Эрзясь ёвты эрзя масторсо. Кевкстик рузонть, косо сонзэ территориязо. Сон карми мереме, те весе монь территориясь. Те весе монь территориясь. Вана мейсэ, вана мезе монь койсэ теизе те раськенть, ну, агрессиянь раськекс, империянь раськекс. Те империянь раськесь. Сон лови минек весень, кода меремс, минек модатнень, весе минек модатнень эсь территориякс. Лия ёндо, лия ёндо, Россиянь Федерациясь те аволь моноэтничной масторось, те федерация, тосо ламо раськеть, ламо республикат. Ули истямо вал рузтнэнь лукавство. Вейке сыре ломань так ули мерсь, зярдояк иля пелькста те лукавствасонть рузтнэнь марто, манятадызь. Манадо. Зярдо каладсь Советэнь Союзось, орголесть неть союзонь республикатне, кадовсть раськень республикатне. Манямга минек совавтомга те федерациятнень, федерациянтень, минек алтасть, те тынк модась, те тынк таркась. Тесэ карматадо эрямо эсь койсэ, эсь мельсэ, эсь лувсо. Кочкадо эстенк президент, кельтне, нама, кельтне кирдий келекс кармить, государственноекс. Тонавтнеде тосо кирдий кельтнесэ, татартнэнь, башкортнэнь, эрзятнень, весенень истя кортасть. Меле манямизь. Лемсэнтькак манямо. Ванодо, Федеративная Республика Германия. Федеративная Республика Германия. А кода рузонть лемезэ федерациянть? Российская Федерация, Рузонь Федерация. Сон васняяк ульнесь а минень федерациякс. И вана ней рузонь раськесь лови те весе сонзэ. Те а минек. Прязояк истя вети. Мон а карман ёвтнеме тонть. Мон арсян, тон тонсь чарькодят, тона маняват. Ну, рузось свал седе покш ломань. Сонзэ седе ламо мель топавтомасо весе республикатнесэ. Вана ванынк Оля Чевраскин лигань тосо ули истямо тема, видео ульнесь нолдазь аумок. Кода тосо комментарийтне? Минек а ловить ломанькс. Кода, кода тыненк ёвтатано, истя карматадо эрямо. Секс ули истямо раське, рузонь. Сон од, од, кода свал од, од, од раськетне, сон агрессивной. Тень пингстэ сон сюлмазь империянтень. Те империянь раське. Те васень теде. Омботеде те раське, кона конань арась течи республиказо кодамояк. Вот масторозо арась. Те раське, кона эри Россиянь Федерациясо. Течи, течи Московось капши весень велявтомс рузокс. Весень рузокс. Течи сыньгак мерить, ёвтыть истя, рузтнэ те аволь этно идентичностесь, аволь этнос, сон верьсэ апак сюлма. Рузтнэ те такой бурят, эрзят, мокшот, татарт, башкорт, украинань ломать, Европасто ломать, Азиясто ломать. Те вана весе, весе ломатне, эрьва кодат раськетне. Сынст арась таркась, кона сынст вейсэнди вейс. Ащек арсеса. Арсеса. Мезе сынст кирди, мезе сынст пурны вейс, те вана эрямо таркань таркас. Вана зярдо ванды мерить эрзятне, вана тыненк эрзя масторонк, эрядо кода меленк ули. Кода ёвтамс рузтнэнень теде? Сынст арась таркаст. Мезе сынст кирди? Сынст кирди ансяк те вана рузонь мирэсь, русская идея. Рузонь мирэсь. Рузонь мирэсь свал ульнесь Нельгемань. Саинк, ванынк, кода Московось прянзо ветясь царьтнень шкатнестэ, кода сонзэ прянзо ветясь Советэнь Союзонь шкасто. Сон свал сайсь, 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 и свал изнясь ломанть, чавнось ломанть, а мейле ёвтнесь, кода минь добровольно присоединились. Секс сон а лотки зярдояк истя прянзо ветямо. Сонсь а лотки. Мейс мон арсян, сон лотки, сонзэ лоткавтсызь. Те русской мирась, сон пурнавсь империянь раськеденть. Русский народ – это имперский народ. Ансяк империянь шкатне сынь ютасть. Сынь ютыть, улить тосо, та-кодат империят, вишкат тосо. Кода меремс, мезе кадовсь империятнеде. Каладомга, зярдо калады Рузонь Федерациясь, а сон калады, кода каладсь Советэнь Союзось, мезе кармить тееме рузтнэ? Вана, вана кевкстемась мейсэ. Зярдо сынь кармить пряст ветямо кода икеле, а удало сынст виест а карми, Московонь Росгвардият, мезть, полицият, ФСБ-ть, а карми мезеяк удалост. А карми те рузонь мирэсь. Мезе сынст карми кирдеме, кодамо тарка? Тосо улить кавто китне. Сынь кармить терявтомо, стявтомо од та-кодамо империя, минек лепштямга одов, мон арсян, минь прямо максынек. Лия вариантось, тортингесь прядови, тортингесь прядови, мон арсян, те раськесь юты теке кияванть, конаванть ютась немецень раськесь, зярдо Гитлерэнь те тортингесь ульнесь прядозь, Германиясь ульнесь изнязь. Сынст а вечкевить истят кортамот, ансяк теде эряви кортамс, те сюлмазь минек вандынть марто, минек валскенть марто. Минек эряви арсемс, мезе седе тов. Секс минь мердянок, эрзянь промксось, кона ютась эстень масторсо 2022 иестэнть, минь мердянок, Эрзя масторось стявтови аволь ансяк эрзятнень туртов. Эрзя масторось стявтови тосо татаронь улить кавто ёнкст, тосо ули Мокшонь республика, тосо улить сеть, кить ловить эсь прянть рузокскак. Минь анокт мереме, вана те карми тонь таркась Эрзя масторсо. Эряк, ломанькс. Эряк кода весе. Вейсэ сатано мельс, кода карматано кочкамо неть прявт ветикуротнень, кода карматано кочкамо прокурортнэнь, судьятнень. Эряк. Неть вана амбициятне, а амбициятневтеме, мон сехте вадря, мон сехте загадочной, мон истямо великой. Тон а великой, тон ломань, ансяк ломань, кода минь. Ломанентень эряви эрямс, кастамс, трямс эйкакшт, озавтомс умарьпире, стявтомс кудо. Те вана эряви. А минь эряно рузтнэнь свал так и изнямс, так молемс, таго мезе нельгемс, мон ламо мезе неинь, кода сынь пряст ветить. Ютась таргостонть минь кортынек Акай, Акай Боляень, Боляень Акайде, Боляень Акайде, Арзамасонь Алёнадо, ламо мезе кортынек. Мон эзинь кенере ёвтамо, муинек минь, ну сон а минь муинек, сон кадовсь, мортиролог, вана минек таркатнесэ тосо ули лемрисьме эрзятнень, конат ульнесть чавозь те вана кепсетемасонть. Мон ванан, ловнан, те минек таркатне, ванто Отяжбуень, Отяж, Отяжбуень, лемтне кодат эрзянь, Бояров Баюш, Костин Гриша, Мурзась Игош, Сергомасов Кипай, Баево велесэнть Дюркина, Дюркин Матюш, Иванов Надеж, Муркаев Акуз, Муратив Ризай, Сайганов Путил, Сустатов Витяз. Лемтне кодат. Алово велесь, Башатов Чегодай, Кадышев Радай, Кипкунов Ибрян, Литюшов Арзамас, Верхней Чукалына Нуе, Сатаев Живай. Ламот, ламот буелемтне кадовсть Нечаев Дорош, Ардатов Сотай, Дадино веле Вечерлейсэ, Мельцаев Митяй, Чиндясов Русяй. Минь путсынек те рисьменть, тедяно видео. Совак ванык, паряк мусак ломаненть, конась ульнесь тако тонть марто сюлмазь верьсэ, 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 верьсэ сюлмазь. Лемтне кадовсть. Минек эрзянь, эрзя раськенть пек умонь эрямо пингезэ, минь умонь раське. Минь мазый, превей раське. Вот Папулево тесэ ули веле. Сакулька нама велесь лемезэ. Яковлев, Нюняй, Жданов, Олдасевасто Лонгаева Мучкай. А Сыреси саемс береговые Сыреси, течи рузонь веле, а ваны лемтне кодат: Албайкин Радай, Аркаев Сузар, Байкин Новдай, Вельдяев Захар, Исаев, Китаев, Самаев. Те весе ульнесть эрзянь велетне, ялгай. Кирдтяно, кундатано лемтнень минек, ванстатано эсь раськенть, весе минек ули вадрясто, иля пеле эсь эрзянь лемденть, иля пеле эрзячиденть, ульть эрзякс, весе минек ули вадрясто. Се таргостонть, таргочистэ минь карматано кортамо, карматано кортамо латиницадо. Ули вейке эсь койсэ арсема вариант, эряви кортамс вейсэ теде. Сюконян эрьвантень, кие совксась, кунсолось. Сёрмадт, ялгай, кодат меленть, мезде арсят, лездак вадрялгавтомс таргочинь кортамотнень. Монень сынь мельс а туить, монень маряви, кода а лиси анокстамс вадрясто. Ансяк важодтяно, вастомазонок.